الو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشوفو كيفاش انني ممكن نقاد فيش دو ليكسيك ديال هذا الدرس هذا، ليكسيك لي سينونيم. دونك كيفاش ممكن انني نقاد واحد الجدادة ديال لو ليكسيك. دونك كما شفنا البارح، اول حاجه كنحطها في الجدادة هي لونتيت اللي هي طرويصه. دونك مناش تتكون هاد الطرويصه ديال لو ليكسيك؟ عندنا لو تيم، ممكن يكون اي تيم من غير هذا. المهم باغ اكزومبل لا سيتوينتي، الكومبورتمون سيفيك، ممكن يكون لو موند دي زامي، ممكن يكون اي تيم من ديال شي اونيتي. دونك لاكتيفيتي اللي هي ليكسيك، نقدر ندير غرامير، كونجوغيزون، اي حاجه بلاصه هاد لو ليكسيك. انتيتولي سيتادير لو تيتر ديال هذاك الدرس هو لي سينونيم. دونك l'objectif c'est d'utiliser les synonymes. الهدف من هذاك الدرس هو ان التلميذ يستعمل هذوك لي سينونيم. لي سوبور ديداكتيك، ليفري دو ليليف، لو طابلو، هادو هما اللي كنستعملو غالبا. ممكن انني مثلا في لا كونجوغيزون، كتعني لا كونجوغيزون، نزيد لي زاردواز. لا دوغي 25 minutes dans 2 séances. Donc 2 séances fait la première séance, la deuxième séance. 2 séances de 25 minutes. كل وحده فيها 25 دقيقه، ماشي 25 دقيقه مقسم عليهم بجوج، نو. كل وحده، كل سيونس، كل حصه فيها 25 دقيقه. دونك مني كنسالي من هاد الطرويصه، مني كنقاد هاد لونطيت، اش كندير؟ كنمشي كندير لاكتيفيتي دو لونسينيون، activité de l'élève et les modalités. Activité de l'enseignant بمعنى داكشي اللي غيدير لو بروفيسور. activité de l'élève داكشي اللي غيدير l'élève et les modalités c'est-à-dire est-ce que c'est un travail collectif ou bien un travail individuel. Donc عندي la première séance, il est divisé en 2 étapes. La même chose كما قلنا مع grammaire. Il est divisé en 2 séances. La première séance est divisée en 2 étapes. La première étape, c'est l'observation découverte. La deuxième étape, c'est la compréhension, conceptualisation. Donc, qu'est-ce qu'on dit أنايا في la première séance, la première étape, اللي هي l'étape d'observation découverte. Qu'est-ce qu'on dit? L'enseignant va présenter le support, voir le livret de l'élève وتيقول لهم هذيك لاباج اللي كاينه، لاباج فاش كاين داك الدرس. دونك il va présenter le support اللي عندي هو هذا كما كتشوفوا هنايا. Après, amène les élèves à répondre aux questions de la rubrique. J'observe et je découvre. كيكونوا عندي تما des questions اللي هما هادو اللي كنقول لي زيليف انهم يجاوبوا عليهم. alors j'observe ce nuage، شوفوا هاد لو نياج هنايا. je regroupe dans le même cadre les mots qui ont le même sens. donc غادي يشوف l'élève غيقلب على les mots اللي فيهم le même sens وغادي يحطهم في هاد الجدول. عندي باغ اكزومبل هنا امي، هيحط تحت منها كاماراد. اوكي، راماسي، كوليكتي، bicyclette, vélo. D'accord? Donc l'élève غيبقى يجاوب على هاد لي كيسيون. لي بوي ريبون كيسيون، داكشي اللي قلنا دابا، امي، كاماراد، فيلو، بيسيكليت. المهم كنحاول نجاوب على على نفس الاسئله اللي عطاتو هنايا، كنجاوب عليهم في لاكتيفيتي ديالو. لي موداليتي، نقدر ندير طرافاي كوليكتيف الا خدمت
إلا هما غيخدموا جماعيا نقدر نخدم travail individuel. Après كندوزو la deuxième étape, c'est l'étape de compréhension, conceptualisation. اش كندير انا في هاد l'étape؟ Alors في هاد l'étape قلنا l'étape de compréhension, conceptualisation, je vais amener les élèves à répondre aux questions de la rubrique je manipule et je réfléchis. كندوز la partie compréhension اللي هي هادي je manipule et je réfléchis. نفس الأسئلة كيجاوب عليهم. C'est très facile. Donc, قلنا amène les élèves à répondre aux questions de la rubrique je manipule et je réfléchis. Invite les élèves à comparer leurs réponses, puis demande aux élèves de corriger. Fait déduire la règle de la leçon, les synonymes, je retiens un livret de l'élève. Alors قلنا فاش كندير فاش كنعطي لهادوك les élèves هادوك les questions ديال هاديك لا روبريك جو مانيبيل et je réfléchis, automatiquement l'élève اش غادي يدير il va lire et répondre هادوك على هادوك الأسئلة. Donc غادي l'activité de l'élève il va lire et répondre aux questions. ولي modalités راه كيما قلت لكم كندير فيها est-ce que c'est un travail individuel ou bien collectif على حسب اني كيبان ليا خاص يتخدم هذاك الدرس. كل بارتي ممكن انني نبدل فيها هذاك النوعيه ديال الترافاي اسكو سي collectif ou bien individuel. Donc قلنا invite les élèves à comparer leurs réponses puis demande aux élèves de corriger. Alors l'élève هنايا اش غيدير il va comparer leurs réponses et il va corriger. Faire réduire la règle de la leçon. من بعد آخر حاجة كنديرها هنايا هي أنني هاديك لا règle de la leçon اش غيدير التلميذ غادي يكتشفها راسو. Donc l'élève il va réduire déduire. Donc l'élève il va déduire la règle. وهنا غنكون ساليت لا بروميير سيونس من مورا ما كيكتشف القاعده وكيستنتجها صافي كنكون ساليت الحصه الاولى. دونك في الحصه الثانيه اللي هي ماشي في نفس السيمانه، في السيمانه اللي تابعه هذه، دونك كتكون عندي الحصه الاولى في واحد السيمانه اللي من موراها حتى كندير الحصه الثانيه. الوغ في لا دوزيام سيونس لاش كتنقسم ليا هاد لا سيونس ابليكاسيون ترانسفير دو زيتاب. نفس الشكل بالنسبه لا بروميير سيونس عندنا دو زيتاب تاع هادي فيها دو زيتاب ابليكاسيون ترانسفير ايفالواسيون اي سوتيان. الوغ في هاد ليتاب اش كيدير ليليف غادي يصاوب لي هاد التمارين ديال جو مونطرين. دونك كان انفيتي ليليف انه يقاد هاد لي زيكزارسيس ديال جو مونطرين كيما شفتوا هنايا. Le travail était en binôme par exemple. Après la deuxième étape dans la séance numéro 2, c'est l'évaluation et soutien. Pendant l'évaluation et soutien, l'élève il va réaliser les exercices d'évaluation. Donc il va réaliser l'exercice ديال je m'évalue. C'est bon? Donc la première étape il y a l'application transfert, elle va réaliser l'activité je m'entraîne. Et la deuxième étape il va réaliser l'activité je m'évalue. C'est bon? Donc هنايا كندير داكشي اللي غادي يدير le professeur. Il fait réaliser les exercices d'évaluation, amener les élèves à évaluer leur compréhension, livret de l'élève, encourager les élèves à participer à la correction collective et à entreprendre la correction de leurs erreurs. Et il va proposer des exercices de remédiation en fonction des
difficultés identifiées بمعنى ممكن أنه يزيدهم des exercices من عنده البروفيسور يزيدهم des exercices من عنده على حساب دوك الصعوبات اللي يبانوا ليه. Et l'élève va réaliser les exercices d'évaluation et remédiation. Il va compléter المهم على حسب l'exercice اللي عندي كنبقى ندير داكشي اللي غادي يدير l'élève. اوكي alors بالنسبه للترافاي هنايا individuel travail collectif في الاخر. سي بون غنكون ساليت الفيش ديالي ديال الليكسيك. Alors, bon courage.